Oke guys, ini adalah kereta Isuzu D-Max ya. Kereta ini dari kota Mordo ya, karena towing pergi sini keke. Oke. Disebabkan dia punya engine nih ada masalah bunyi knocking ya. Knocking. Bila engine nih hidup, jadi kita tengok macam mana lah. Kita cek ya. Oke, engine ini akan start. Kita tengok macam mana dia punya bunyi knocking tuh ya. Ono cakap lah. Oke, kita akan start ya. Knocking ya. Knocking. Oke, engine pun sudah hidup dan kita tengok ya. Kita tengok, kita dengar sama-sama. Oke, dengar ya. Memang ada bunyi knocking dan dia punya engine pun buat bergegar ya. Oke. Jadi engine ini akan buka. Oke, engine pun saya sudah buka. Sekarang saya akan buka dia punya crankcase sebab saya suspend. Dia punya engine nih sudah ada masalah ya. Ada masalah di bagian dalam engine. Jadi saya akan buka dia punya crankcase. Kita cek sama-sama ya, bunyi knocking itu datang dari mana. Oke, kalau kita tengok sini ya. Kalau kita tengok sini, dia punya oil strainer nih memang sumbat minyak ya. Ini case jarang tukar minyak. Nampak. Dia punya minyak sumbat. Oke, jadi saya suspend. Dia punya masalah nih datang dari control bearing ya. Sebab dia tidak dapat isap minyak dari oil strainer. Jadi saya akan buka dia punya ini crankcase ya. Oke, saya akan buka dan kita tengok sama-sama lah dia punya masalah. Dia punya engine bergegar ya, bergegar dan ada bunyi knocking. Kita boleh dengar lah sendiri kan. Oke, jadi kita tengok sama-sama. Saya akan buka, saya akan tengok kamu orang ya, dia punya masalah. Oke, dan sekarang nih saya akan buka dia punya nut di bagian sebelah. Oke, selalu bunyi knocking tuh datang dari antara crankshaft bearing ataupun control bearing ya. Jadi kita cek. Misalkan buka ya dia punya cover. Oke, sudah buka. Ini saya akan buka satu dia punya control bearing ya. Saya akan buka satu. Kita tengok ya di bagian nomor 1. Oke, kita tengok bagian nomor 1. Oke, nampak di situ kita boleh nampak ya dia punya bearing pun sudah melekat, tertinggal di bagian crankshaft. Oke, kalau kita tengok sini lebih dekat ya. Nampak, kalau kamu boleh nampak nih dia punya main bearing. Oke, nampak dia punya main bearing nih, dia punya bearing. Nampak dia sudah makan, ada makan sedikit sebabkan dia punya bearing jam. Nampak dia punya bearing melekat ya, berlapis. Oke, bearing di bagian bawah sama atas dia berlapis. Oke, nampak. Inilah dia punya bunyi knocking ya. Oke, bunyi knocking engine. Inilah dia punya punca ya. Oke, disebabkan oil strainer yang tadi sumbat ya. Bila dia sumbat dia tidak dapat supply minyak. Ini main bearing, control bearing, dia akan jam begini. Bila dia jam dia akan makan ya, sampai begini. Sekarang nih nampak ya, dia makan toruk sebab dia tidak dapat supply minyak. Oke, sebabkan oil strainer sejak dia punya masalah. Case jarang tukar minyak ataupun tidak pernah tukar minyak. Nampak ya, hancur dia punya bearing control. Oke, oke, mungkin sampai sini saja dan semoga bermanfaat lah dan pengajaran bagi kita lah. Oke.